Hey wey, my people, welcome back to Delight Review. Make we quickly see this one. Hey, hey, see our daddy o and our mama, our new wife. Na so Mide Martins jejely sit down for inside o, dey watch Zee World. Our daddy, Mr. Macaroni carry Mr. Senator come o, say, "See my new friend. Hey, our daddy, welcome. Hey, yeah, our new guest, welcome." Na so Mide Martins kneel down dey greet Senator. Hey, hey, Mr. Macaroni say, "Hey, wetin I dey see? Abi my eyes dey deceive me? Hey, hey, my wife, na im she kneel down dey greet person like this." Hey, hey, Mr. Macaroni o, and our new wife, Mide Martins. Even our senator, Mr. Kores, never know say na mad person na im e come meet for house o. My people, Mr. Macaroni just dey look am say, "You never know person wey you come meet. As she dey look you, dey greet you, dey do peperempe for you. If she open am for you, you go run o." Hey, Mr. Senator no even know anything. E still dey there, dey laugh, dey sempe. Abeg, wetin even dey for him tummy sef? Wetin him carry for belle? Ah, people, make you just go watch am. Watch am, make you come tell me wetin you see. Mide Martins dey do him husband peperempe. Na so our Mr. Senator dey talk say, "Ah, I love this type of love o. Me sef, I go go divorce my wife so that I go fit marry person wey be like you." Hey, Mr. Macaroni dey look am say, "You never know anything." She say, "My senator, don't worry. I will go and prepare something for you so you can use it to cool your stomach." As she stand up, na so Mr. Macaroni dey tell him friend senator say, "Hey, person wey you dey see so, she get nut for head o. Her head no correct at all. If she open am for you, eh?" My people, Kores say na lie. This one na better wife. She no be like our mommy wey be like bag of beans. Hey, wey. Na so dem just dey continue dey talk. She say, Mr. Macaroni say, "Hey, if this woman open something for you, eh, you no go fit sit down for here o. Abeg, make you forget that one." Na so e see television, say, "Ah, make I change this channel. Who dey watch Zee World?" Macaroni say, "Na my wife o, leave am, no change am." As my Mide Martins enter, see say dem don change the channel. Hey, if you see as she open am for am, say, "Who open this thing? Who change this thing?" Hey, hey, our senator dey watch news. Which kind news be this one wey you dey watch? If I hear you, oh yeah, make you dey change that thing. Na so Mide Martins open am o. Na so she open were for am. If you see as she dey give am, dem no tell you say na mad person you wan come meet for here. Dem no tell you say me I no get, I don nut. Dem no tell you say, hey, hey, na wrestling person na im dey inside this house. If I give you one, you go miss road. Abeg, wetin even dey for inside your stomach wey big like pot, wey be like bag of rice? If I give you one, two, everything go burst o. Na so Mr. Kores dey fear, say, hey, e no fit drink juice again, my people. Na so e carry juice, put am down o. Mide just dey give am. Ah, if I woz you, hey, you wan die, my people. This thing funny, eh? E funny sotey I laugh tire. Abeg, you just need to go and watch. As you dey watch am, dey listen to my review, make you dey click that red button o, make you dey support this channel, eh? Make you continue na. Na so Mide dey give am o, gbas gbos. Mr. Macaroni wey be our daddy sef, e just go stand for one place, dey look wetin dey happen, say, "Hey, no kill this woman o, no kill this man o." Mide no even listen o. Our new wife no listen. Na so she just dey give senator gbos gbas for im belle. My people, if you see her, if you see as she do her hand like say she be wrestler, she just dey give am gbos gbos gbos. As Mr. Kores, our Mr. Senator, see chance escape like this, na so e run comot o. Hey, hey, Mide no, she no even get time for any nonsense. Mr. Macaroni wey be im husband sef dey run. See as he kneel down dey beg am say, "Our mommy, abeg. Our mommy, abeg. Na mistake I do wey I carry this man come house, come meet you, abeg. Make you no vex." My people, this movie funny. Na comedy series o. Make you watch am, make you laugh, laugh o. Hey, hey. Because me, I dey enjoy myself. Even Mide come dey beg am say, "My husband, oya come back now." Husband no fit come back again o. My people, I'm sure you enjoy this thing. Make we meet again in my next video. Thank you always and God bless you.